boroba meno e le mmedi. Temana ya 10 meno e le mmedi. Dinono le hlompho di honna, maruo a sebele le hona ho loka. Tholwana ya ka e monate ho fetisa kgauta, le ha e ka ba kgauta e hlwekileng. Tse kotulwang honna di feta silivera e hlwekileng. Ke tsamaisa motho tseleng ya ho loka, le mmileng o tatametseng. Ho isa ba nthata mafa a dintho tse sa feleng, ke tlatsa dipolokelo tsa bona. Jehova o mpupile ho qaleng ha ditsela tsa hae. Mesebetsi ya hae eso ho beteng boholoholo. Ke beilwe borena mehla eso ho qaleng, lefatshe le eso ka le e bateng. Ka hlahiswa mawatle a sa le siyo, le tsona didiba tse kollang metsi a mangata. Ke hlahile dithaba di eso ho ka dithehwa, le maralla a sa le siyo. Jehova a eso ho etse lefatshe le dinaha, le ha e le thulinyana ya lerole la lefatshe. Mohla a lokisang mahodimo ke ne ke le teng, mohla a dikadiketsang lewatle ka moyeng, mohla a tiisang marudi, mohla a bilosang mehlodi ya madiba, le mohla a laelang lewatle hore metsi a lona a seke a tlola leboko, le mohla a lekanyang metheo ya lefatshe. Mehleng eo ke ne ke le motlatsi wa hae, ke thabile ka matsatsi-tsatsi, ke nyakaletse pela sefahleho sa hae ka mehla. Ke ne ke thabela lefatshe la ho aha ha batho, ke thabela le bana ba batho. Jwale bana nkutlweng, ho lehlohonolo ba yang ka tsela tsa ka. Mamelang thuto, le tle le hlalefe, le seke la e kgeloha. Ho lehlohonolo motho ya nkutlwang, ya lebelang menyako ya ka ka metsotso yohle, ya fadimehelang mathuleng a monyako wa ka. Hobane ya mphumanang o fumane bophelo, mme o tla bona mohau ho Jehova. Empa ya ntsikolohang o senya moya wa hae, bohle ba ntlhoileng ba rata lefu.